Shalom. Ama nami, ina nami, nang anak ko nami sa luhut na. Adorakso tabuka perminggota. Anon dung sipul epistel maredema kor Immanuel. Tapasonang marohata tapuka ma perminggota. Maredema hita sian bukuede nomor 104 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Jehovah, jowon na maahu, jala alusak kuma ibana, say dong anakku do ibana jupang hagugutan. Paluawku do ibana jala merbulia ibana bahenokku. Say pamahapokku do ibana sari matua. Mertua do nahuddul di pangodingan ni natumibuli. Jala namian di linggoman ni pergogo na suatu dosan. Namadok tu Jehovah. Haborusakku jala pertano batu aku. Debatakku. Marhaburusat hodo ahu. Haleluya. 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 「 Haleluya. 「 Haleluya.
martangiang mahita, ale amanami para siroha na sumurong, debatani hatuaon nami, huingot hami do di akka arion, panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pahibul ma rohanami jala perbadiai, mamikiri sude na tinaon nay, patadahon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupapumihami hisap-hisap dot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami, lomo ni rohani na manubus hami, asa martua hami, marhite siya ni rodi sa liling-liling na, sa ipatupamay di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amen. Bagi hamuma patik ni debata ima na tersurat di buku Pesalmen bidu 105 ayat 4. Sungonon ma hatana. Sisiri hamuma Jahoba dohot haguguon nay toktong ma luluy hamu bohina. Olat nido sahatna rap magidogogo mahita lahu mangulahon patik ni debata. Ali Tuhan debata say pergugoy mahami mangulahon na hubbar to pati mi. Amen. Luluy hamu harajan ni debata, rap dohot hati gorana, tabahonon nama oteng Tuhamu. Haleluya, haleluya, Pagido masay na lehonon nado, luluy masay na Diyos.
Tatopoti madosata di adopan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata pergugu na suatu dosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak perdosa na dangolon, ro tujulo ni habangsa habeliaon mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macay jut huarsaki hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahinan nami naroay. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami, dang docot diri nami hubay kami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami, tu hamatean sa liling nililing nay. Alay na mapurus mahamin waing, tu asini roham nagudangi, mangido siyan na sa rohanami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sa yurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot ala ni guarni nabadiyay. Ali Tuhan, say asima roham dihami, halak na dangolon. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tuhasi saan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim na sunguni. Nahudul di siyamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa detangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na digijang. Tunatara pundoro hakino, dihaholongi tuhaku awon. Godang basana di leho tuang, tunga umarga holong nadia. Nasro haki holong Yesusi, Yesus dia, Yesus dia. Nasro haki holong Yesusi, totong dia, dia. Jujur marsak rohanai, hala dosaku nasai godangi. Dungku topo tisude dosaki, hias doa udi bandang dari. Mas rohaki holong Yesusi, Yesus dia, Yesus dia. Mas rohaki holong Yesusi, totong dia, dia. Turpuk epistel di mingguta sadarion,
Imana tersurat di buku Rom, bidu 5, mamuka sian ayat 12, sahatu 17, tajahama marsikat soring. Adam dohot Kristus. Dibaheni songon nabongot dosai tu pertibion marhite sian sadahalak jala marhite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamatiani tu saluhut jolma ala sude nasida mardosa. Alai nunga manggonggomi hamatiani olat ni si Adam sahat rodi si Musa nang sudos pardosaun nasida tu pangalaosion ni si Adam sumas-suman ni nanaing roy. Ia silehon-lehoni asing do sian na binahen ni nasahalak na mardosai. Ay di orhon uhum na sian nasahalakido uhum hamagoan. Alay hinorhon ni basa-basaido di pitori torop pangalaosi. Olat nido sahat na mertua mahalak na tumangihon hata ni debata jalan na upiopsa. Amen.
Sumurung do panogu-noguon, umar kasihan rumang tanon, halayan nasa pangajarion, dijujur sisean na itongon, lamlas lap sabab rohaki, lam hupasol ho tau tuho o tuhaki. Tahatidakon mahaporsyaw tay, songon na hitnatidakon ni dongata sa haporsyaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumopalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di haupinor silang, na tuat tu banuatoro dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanay, pargugo na suatu dosani, disima ibana, pamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsia di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan abadia, do dihasisan ni dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak ng mate, do dihanguluan na sorasuda. Amen.
Tikting Minggu Info Kapit 26 Februari 2020. Dapat jolo. Goar ni Minggu sadarion ima Minggu Info Kapit dohot tema debata haroroan ni pasu-pasu. Dapat dua hon. Dagdanak na sorang. Nah di hari Rabu 22 Februari 2020 di bahasa hotu hatta danak boru di keluarga ni Amata Pendeta Paulus Simamora Inata Loro Handayani Boru Situmeang. Alamat Perum Bukit Riparia Sektor Sada Blok I nomor 34 Sawangan. Nir Sadawalu 50 tolu Jericho. Hipasdo dak danaki nang natorasna. Bagian patuluhon. Ruas natabba. Nama muka sadarion Minggu 26 Februari 2020 tolu. Kebi ruas ni HKBP Depok Sada. Ima keluarga Amata. Todo pardamaian purba. Inata Rismauli Desi Boru Sitanggang. Inganan Nasida Jalan Margondaraya Gang Kemiri RT 2 RW 15 Kemiri Muka NIR 2005 Kapernaum. Nasida Rosian GKPI Maranata Kota Batak Riau. Catatan jemaat hadir di ibadah pagi pukul 7. Bagian napapaton. Berita habot niroha. Perjolo. Nah di hari Minggu 10 Februari 2020 tolu. Nung jumolo marujung ngolu inata Nyonya Siregar Henriette Helmi Clara Boru Hutapea. Umur 21 tahun. Ruas ni Huriata Nasian Weik Epesus. Kemudian di hari Selasa 21 Februari 2020 tolu di TPU Kapung Kandang. Dapat dua hon. Nah di hari Selasa 21 Februari 2020 tolu nung jumulu marujung ngolu Inata Juliati Boru Simajuntak umur 50 tahun. Nani habeluhon ni Amata Insinyur Juharta Sirait. Inganan Nasida Jalan Lili Opat nomor 44 Depok Sada NIR Opat Onom Tolu Philadelphia. Tuudian di Bona Pasogit. Tumibuma tarapul keluarga nati nadikona. Napalimahon duksipul tikting tapahihut-ihut ma panorangion na pidasahat ni seksi remaja dohot naposobulung. Napaunopon tikting naso jinahahon dohot berita parhepengon tajaha ma diwarta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite WA wik tabe. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon say di pasu-pasu tuhat tamai tahu sangap di guarna. Kepada anak kami seksi remaja dan naposobulung waktu dan tempat dipersilakan. Shalom, selamat pagi menjelang siang, Amang, Inang, Abang Kakak dan teman-teman. Perkenalkan saya Abelito Sihaan dari Perwakilan Remaja dan Aposo. Ingin mengundang Abang Kakak dan teman remaja dan Aposo HKBP Depok 1 untuk menghadiri acara Buna Tahun HKBP Depok 1 dengan membawakan tema Be Strong and Immovable in Christ. Buna Tahun Remaja dan Aposo HKBP Depok 1 akan diselenggarakan pada hari Sabtu tanggal 4 Maret 2023 pukul 4:30 sore di tempat Gereja HKBP Depok 1. Abang Kakak dan teman-teman dapat mendaftarkan diri pada link bit.ly/bunatahun RNHKBP Depok 1
atau dapat mendaftarkan diri pada QR Code yang tertera pada layar. Besar harapan kami akan kehadiran abang, kakak, dan teman-teman remaja Naposo untuk menghadiri acara Buna Tahun RN HKBP Depok 1 kita. Akhir kata saya ucapkan terima kasih, shalom, selamat hari Minggu.
Jesus na burju padu pahon magoluan diau na di hamagoan tuk salut dosaki doni sesa Jesus Jesus na burju asal pahon hagolua diau na di hamagoa tu salut dosaki doni sesa Jesus. Mohon ayat selanjutnya. Rohaku si tutu Mai marjabarau tutu Bina dengan sasudena Binar bagani debata Isudena burjui Magi huto Damen debata nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Horas ma dihita manginang turpuk jamita di ibadah minggu info kafit di bagasan Tikion ima natar surat di buku 2 Musa bindu tolu Mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 20 20 minta alai ni nasi Musa matu Jahoba molo sotok tong bohimi manguluhon hami unang nian togihon hami nakok sianon aitung marhite sian ahama dapot tandaon pabua naung jupangan asiniroha au maradopon ho ahu doho paripemon da marhite sian nani dongananmu hami mardalan pabua marhasurungan ahu doho paripemon maradopon nasa bangso akan di atas tanoon dungini na Jahoba matu si Musa nang hataon nanidokmu ondeng
bahenokku doi asa naung jupangan asinirohaho maradopon au jala ahu manandaho pola ro digoar dungi ni nasi Musa ma ua pataridaho matu au hamuliomi alai ni na Jahoba ma ahu paboluson saluhut hatuauku sian jolo ni bohim jala ahu manjouhon goar ni Jahoba di hadapanmu namartalup ni roha doau sogot dihalak naung tinalupan ni rohaku jala namarasi ni roha doau sogot dihalak naung niasian ni rohaku akup ni didok Jahoba dang tarbahen ho anggotung marnida apala bohikon aidang tarbahen manang ise jol masian marnida au laos mangulu ibana akup ni didok Jahoba idama adong sada hajongjongan mardonokon au ikon disi hojongjong di atas dolok batu jadi dung mamulus hamuliauku bahenokum maho tubagasan sadarigat ni dolok batui laos huku piho tangaku tuho pai masalpu ahu mamulus ia dung hupatai tangaku idaumu maahu sian pudi alai anggo apala bohikon dang jadi idaon ni manang ise ido ianggo sahatna tawarta dihamu amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ada kisah seorang pemuda yang bernama Aldi Novel Adilang asal Sulawesi Utara yang bertahan hidup di lautan lepas selama 49 hari setelah rompong atau perangkap ikan terapung yang ditumpanginya terlepas dari tambatannya akibat angin kencang yang melanda daerah di sekitar itu. Ia pun hanyut ribuan kilometer hingga ke perairan Guam di Samudra Pasifik. Di minggu pertama saat hanyut, Aldi sudah kehabisan bahan makanan. Maka untuk menyambung hidupnya di lautan itu, dia mengail ikan setiap hari, ikan mentah, ikan rebus, ikan bakar itulah yang dimakannya setiap hari, hampir 49 hari. Lalu ia minum air laut yang asin itu, tetapi disaringnya dengan bajunya supaya katanya dengan disaring sedikit dengan bajunya itu akan mengurangi rasa asinnya. Dan di tengah situasi yang seperti itu, setelah dia selamat, Aldi menceritakan kisahnya bahwa dia terus berdoa kepada Tuhan selama dalam lautan itu. Dia berdoa supaya ada orang kiranya yang menyelamatkan dia. Amang inang, dalam situasi genting itu, Aldi merasa sangat rindu kepada orang tuanya. Dia rindu kepada saudara-saudaranya, dia rindu berkumpul bersama orang-orang yang dikasihinya. Dan Aldi sembari dalam situasi yang sulit itu, di dalam lautan itu, dia tetap percaya akan pertolongan Tuhan. Dan memang dia dikenal sebagai seorang pria yang lumayan rajin baca Alkitab. Jadi selalu dia kantongi itu Alkitab yang kecil, selalu dibawa kemana-mana. Dan itu dia baca, dia bawa, dan itulah yang menjadi peneguhan baginya. Dan Aldi juga berdoa kepada Tuhan dan juga sambil mengingat-ingat lagu rohani yang bisa meneguhkan dia. Dia menyanyikan puji-pujian, dia nyanyikan untuk menghibur hatinya, dia baca firman Tuhan untuk meneguhkan imannya, tetapi tak dapat dipungkiri bahwa dalam situasi itu rupanya dia mengkisahkan
Dia pernah beberapa kali menjatuhkan dirinya ke lautan itu supaya tenggelam karena dia berputus asa. Tapi ternyata Tuhan tidak mengizinkan Aldi untuk mati di lautan. Tuhan belum berkenan Aldi mengakhiri hidupnya. Tuhan tidak berkenan akan hal itu. Oleh karena itu, tanpa dia sadari, Tuhan mengirim, ini memang dia katakan Tuhan mengirim bantuan. Dengan adanya kapal orang yang mau menuju ke Jepang. Disitulah dia ditolong dan dibawa akhirnya ke Jepang. Pada tanggal 31 Agustus 2008 ada orang yang melihat dia dengan melihat ada sinyal darurat yang mungkin pernah disampaikan oleh Aldi. Jadi kedapatanlah sinyal itu, akhirnya Aldi dibawa ke Jepang dan disitulah dia diusut, diurus dan kemudian diuruslah paspornya, dikembalikan ke Indonesia dan dia bisa berkumpul dengan keluarga. Di sini kita boleh lihat ternyata 49 hari Aldi dalam pemeliharaan Tuhan. Amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, setiap kita umat manusia mungkin punya waktu-waktu yang membuat kita mengalami keterpurukan. Kita mungkin seperti Aldi yang 49 hari sedang mengalami masa-masa genting dalam kehidupan kita. Kita menghadapi situasi-situasi sulit yang membuat kehidupan kita seolah tanpa arah, tanpa harapan. Kita seperti diombang-ambing oleh lautan di tengah-tengah dunia ini. Kita mungkin mengalami persoalan hidup. Kita punya pergumulan yang berbeda-beda. Kita mengalami situasi yang sulit. Ada orang yang divonis dokter mengidap penyakit yang mematikan dan berusaha mencari pengobatan supaya sembuh. Ada orang yang mengalami situasi sulit yang selalu dikejar-kejar oleh debt collector karena hutang yang menumpuk. Ada orang yang mengalami masa-masa kritis antara hubungan suami istri yang sepertinya sudah tidak bisa lagi diselamatkan. Ada orang yang kesulitan mendapatkan pekerjaan. Ada orang yang kesulitan dengan hubungan yang baik antara mertua dan menantu. Itu adalah masa-masa membuat kita terpuruk, merasa krisis, merasa kita tertekan. Seolah-olah tidak ada jalan. Ada di antara kita yang di hadapan gereja pun, sudah masuk dalam gereja pun, tetapi tetap saja hidupnya dalam tekanan. Tidak bahagia, tidak damai. Karena apa? Mungkin ada hal-hal yang menyakiti hatinya, entah tadi pagi kah, entah perlakuan orang asing atau segala macamnya. Tetapi dalam hal ini inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, kita mau diingatkan untuk bersandar kepada Tuhan. Kita diingatkan untuk percaya kepada Tuhan. Karena tidak ada satu orang pun di antara kita sebagai umat manusia yang mampu melangkahkan kakinya tanpa Tuhan. Kita tidak mampu menanggung beban berat. Oleh karena itu, kita membutuhkan pertolongan Tuhan. Dalam situasi kritis, dalam situasi krisis ekonomi, krisis pangan dan segala macam krisis yang mungkin akan kita hadapi ke depan. Tetapi ingatlah, jangan sampai hal itu membuat kita menjadi krisis iman. Jangan hal itu membuat kita menjadi krisis persaoran. Kita harus tetap melekat kepada Tuhan dan tetap menjalin hubungan baik kepada sesama. Supaya kita beroleh peneguhan. Supaya kita boleh memiliki tuntunan hidup.
Dan inilah yang disuarakan firman Tuhan kepada kita di Minggu Info Kafit di Bagasan Sadarion. Si Musa ima naposo ni debata, napatol hason saluhu na nasa pangiduan na tu debata. Diboto si Musa do songon dia kemampuan na, dang tuk gogona laho memimpin bangsa Israelon. Musa tidak mampu kuat dan hebat untuk memimpin bangsa Israel yang penuh dengan bermacam-macam karakter dan keinginan. Musa merasa dirinya terbatas. Ido umbahen di pasaha ibana ma sian uduk ni rohana tu debata saluhut na pangiduana huhut mardongan elek-elek di bagasan sada undung-undung manang kema. Musa meminta kepada Tuhan kiranya Tuhan senantiasa menyertai dia dan menyertai umatnya. Ido nadidok di ayat 10 tolu di Turpuk Sadarion di Bindu tolu puluh tolu ayat 10 tolu didok. Nuaing pe molotutu nang jupangan asini roha au maradopon ho. Ua pabotoho matu au dalammu asatung takas ho hutanda. Paboa naung jupangan asini roha au maradopon ho. Jala idama paripemdo bangsoon. Dia tahu betapa sulitnya memimpin bangsa Israel itu. Karena terkenal dengan bangsa yang tegar tengkuk. Sedikit-sedikit bersungut-sungut, sedikit-sedikit menyalahkan, sedikit-sedikit memojokkan, sedikit-sedikit membuat kekerasan, keonaran, tidak lagi setia. Itu dia. Kesulitan itu dia berikan, dia sampaikan kepada Tuhan. Memohon kiranya Tuhan mengasihani dia. Mengasihani bangsa ini. Supaya Tuhan senantiasa boleh memimpin bangsa itu. Jala dialusi di Batama, si Musa di ayat 14 didok. Ikon bohiku dongamu mardalan, asa hutogihon ho tuhasonangan. Dikatakan dalam bahasa Indonesia, aku sendiri hendak membimbing engkau dan memberikan ketentraman kepadamu. Tuhan senantiasa membimbing Musa dan bangsa itu. Dan Tuhan memberikan ketentraman kepada umat yang dikasihinya itu. Nang pe nasi dadang setia, nang pe holana marungut-ungut, nang pe holana muruk, nang pe holana menyalahkan, bangsa yang tegar tengkuk itu tetap berada di dalam kasih karunia dan anugerah Tuhan. Inilah sesungguhnya yang meneguhkan kita. Kita adalah orang-orang yang terbatas. Ketika kita mengalami kesulitan, kita sering menyalahkan Tuhan, menyalahkan diri sendiri, menyalahkan orang lain. Ketika kita tidak mampu menyelesaikan persoalan kita, kita cari kambing hitam supaya kita boleh benar. Tetapi kasih Tuhan tetap melingkupi kita. Tuhan berikan pengampunan kepada kita. Tuhan berikan kasih-Nya, kemurahan hati-Nya untuk merangkul kita orang-orang berdosa ini. Tadinya kita adalah orang berdosa dari sejak zaman Adam, iya kan? Alai nunga di padamehon debata dirina humokop hita. Dia mengorbankan dirinya di dalam Yesus Kristus supaya kita beroleh keselamatan, supaya kita beroleh pengampunan. Dalam hal ini, jikalau kita mengakui Tuhan adalah sumber berkat kehidupan kita, makanya kita mau diarahkan untuk tetap senantiasa mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Ido umbahen di doksi Musa di ayat 15. Molo sotok tong bohimi manguluhon hami unang nian togihon hami nakok sianon. Molo sotok tong bohimi manguluhon hami unang niang togihon hami nakok sianon.
Jikalau tidak Tuhan yang menyertai kami, katanya. Artinya Musa mau menekankan bahwa hanya Tuhanlah yang memimpin mereka. Hanya Tuhanlah yang menjadi panduan tuntunan hidup mereka. Debata manguluhon pardalanan ni bangsoi. Suang songonima nang dihita. Debata do na manguluhon pardalanan ni ngoluta. Bohinu Tuhanido na manguluho kita. Nang pemaol, nang perahis, nang mamain hita jojo di bagasan arsak, lungun doh akan asing. Alai bohini Tuhanido na manguluhon hita di padalanan ni ngoluta. Ikon bohiku dongamu nina Tuhani. Dan dia menganugerahkan bimbingannya dan memberikan ketentramannya kepada kita. Inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, bangsa Israel seumpama kaum budak yang menggambarkan tentang ketidaksetiaan. Tetapi Tuhan yang penuh kasih itu senantiasa mencurahkan kasihnya, penyertaannya dan berkatnya kepada mereka. Demikian juga dalam kehidupan kita. Mungkin kita adalah orang-orang yang sering berontak kepada Tuhan. Kita sering melakukan hal-hal yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Tetapi Tuhan senantiasa memberikan pengampunan kepada kita. Tuhan memberikan penyertaannya kepada kita. Dan Tuhan mengorbankan dirinya di dalam Yesus Kristus supaya kita beroleh keselamatan. Inilah yang mau menjadi perenungan bagi kita inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus di Minggu Info Kafid. Di Minggu Info Kafid ini kita diingatkan supaya kita boleh mengingat akan kesengsaraan Yesus Kristus yang telah mengorbankan dirinya untuk senantiasa supaya kita beroleh keselamatan dan hidup yang kekal. Kita boleh mengingat penderitaan Yesus Kristus sehingga kita boleh membawa penderitaan kita juga kepada Dia, Sang Juru Selamat kita. Sebagaimana Musa menyerahkan semua hal yang menjadi pergumulannya kepada Tuhan, demikianlah juga kiranya kita membawa semua hal yang menjadi pergumulan kita kepada Tuhan. Oleh karena itu inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, tidak ada yang dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Yesus Kristus. Oleh karena itu hendaklah kita tetap berpegang teguh kepada firman Tuhan. Taat pada perintahnya dan setia mengasihi sesama, mengasihi Tuhan dalam setiap aspek kehidupan kita. Sebagaimana Tuhan Allah menyertai dan memberkati Musa dan bangsa Israel, demikian juga kiranya Allah senantiasa memberkati dan menyertai kita dalam perjalanan kehidupan kita. Oleh karena itu inang amang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ahado na ikon si peopot tamar hite turpuk jamita sadarion, na parjolo dan didok tuhita, ikon tabahema debata toktong gabe inganan pangalualuata songon halak na porsea hita. Debata do inganan pangalualuata, ibana do hapurusata, ikon marpos ni roha mahita tu ibana. Ikon marpos ni roha mahita bahwa Tuhan Allah senantiasa memimpin kehidupan kita dalam setiap perjalanan hidup ini. Nang pegodang akaha maulon, nang pegodang akaha susaan, alai marpos ni roha mahita di pandongnya nion ni debata di pardalanan ni ngoluta. Ido umbahin didok di buku Endeta 289, tabuka majo buku Endeta 280 sia, didok songonon buku Ende 280 sia. Buku Ende 280 sia didok songonon. Pos maho rohaku di debata, bono maarsakmu turohanada, unang lomos, tiop magomos, ha porseamu unang ho bobos,
paluon na ho maatong siana sejea di tanoon. Ayat 2 mari kita lihat sama-sama kita membacanya. Buku ND ayat 289 ayat 2. Rap mahita manjaha. Pos mahorohaku di debata, bonom maarsak mutu rohanada. Lau mago peh nadison sude, sonang bahenon na sogot homuse. Ali jaho bahaposaki, saitogi hon au tusurgoi. Tidak dapat kita pungkiri bahwa kita punya pergumulan masing-masing. Maragam bedo hapor suhota, maragam bedo parukilota, maragam bedo hasusaata, maragam bedo nasa na pikirata doho na di bagasan rohata. Alai ikon marpos ni roha dohita tuise. Tu debata. Ikon marpos ni roha dohita tu debata, ikon tabono pemaarsak ni roha itu ibana. Seperti yang dilakukan Musa menyerahkan hidupnya, kepemimpinannya, bangsa itu juga diserahkan kepada Tuhan. Ai debatado mual ni pasu-pasu dibangsoi. Oleh karena itu mari kita nyanyikan buku ND 289 ayat 1 itu. Pos mahoro aku di debata, bono maasakmu tu rohanada. Unang lomos, tiok magomos, apor seaonmu, unang kobobos, Amang inang nahinaholongan, tungpe godang akahamaolon, natadopi di pardalanan ningoluta tiok matuhani. Tiok magomos ibana, hapor siao tai unang sampai hita di bagasan pandelian. Tiok matoktong hatani Tuhani, aina satia do hibana makaholongi hita. Dia memberikan kelegaan kepada orang-orang yang membutuhkan pertolongan. Alani tapapos marohata ikon malua dohita di bagasan Tuhani. Nang pe maol ta adopi di Portibion. Alani didok di bagasan Turpukon. Debatado inganan pangalua-luata. Ibana do hapurusata marpos ni roha mahita tu ibana. Jalan apa duahon di bagasan Turpukon diondol hondo tu hita bahwa holan debatado haporusata ibana do mual ni pasu-pasu di ngoluta pasu-pasu nagodang imarohana sonang. Pasu-pasu nagodang imara rohana sonang. Molo marhasonang kita nang pedi bagasan hamaolon di pasu-pasu dohita. Ayaha magunana molo hola na marungut-ungut dohita. Dalam marlagabe lam marsahi hita di bayanon ni. Dalagabe lam susah hita molo hola na morong-orong. Tak coba majo molo morong-orong hita di bagasan sadari 24 jam.
Dangolo hitamangan, holan na berte-bete, holan na marungut-ungut, holan na torus marukil. Dang boy hita nanggo marhasonangan. Boy do hita maluasian parukilon. Tidak. Bahkan membawa sakit bagi diri. Udah sakit pikiran, sakit lagi hati, sakit fisiknya lagi, sakit lagi rohaninya. Oleh karena itu, biarlah kita tetap mengandalkan Tuhan senantiasa. Marhaporusan tu dia Jehovah Mahita. Ai ibana domual ni pasu-pasu. Pasu-pasu nasonang imaroha nasonang. Alani marlas ni roha Mahita. Nang pedi bagasan parukilon. Napatuluhon. Didok di bagasan turpukon. Debatado sumber kehidupan kita. Debatado sumber kehidupan. Debatado sumber hangoluata. Dan solan sumber pasu-pasu. Ay molo gambaran di pemikiran ni halak. Pasu-pasu itu holan segi materi. Itu kan. Alai molo didok. Debatado sumber hangoluan. Berarti nunga disi sude. Nunga disi pardagingon. Nunga disi partondion. Alani ikon tu Jehovah Mahita toktong mian. Ikon di bagasan Jehovah Mahita di bagasan pakirimon di pardalanan ningoluta. Alani gabe pasu-pasu Mahita di humaliangta. Ai debatado sumber pasu-pasu, debatado sumber pangorluan, alani di jauh dohita. Dan holak kita na di pasu-pasu ala ikon doho do na di humaliangta. Dapotan asini roha marhite siak kita. Kita yang sudah diberkati Tuhan, kita yang sudah dianugerahkan kehidupan, baik materi, baik kesehatan, baik nafas hidup, baik segala sesuatu. Makanya kita pakai itu untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Kita persembahkan hidup kita menjadi persembahan yang harum dan yang berkenan di hadapan Tuhan. Saleleng di tanoon dope hita. Ay molodang di tanoon dope, naidang molodang di tanoon behita. Gak ada lagi yang bisa kita lakukan, iya kan? Alani saleleng di tanoon dope. Gabe pasu-pasu Mahita. Taula maulaw nadenggan. Marmulia ma Tuhan debata di bagasan parngoluata. Kita pakai hidup kita menjadi persembahan yang hidup. Menjadi persembahan yang mau memuliakan Tuhan. Baik melalui perkataan, perbuatan, dan semua hal yang menjadi aspek kehidupan kita. Alani amang inang nahina holongan. Di jolo ni gereja, adong di patu pahuria. Imapoti parasian. Diberi kamu do naengi. Itu kan? Aleunan holan diberi ngati amang inang. Poti parasian. Kita adalah orang-orang yang sudah diberkati Tuhan. Kita enggak berkekurangan. Tetapi kita tidak berkelebihan. Kita cukup dalam kasih karunia Tuhan. Oleh karena itu molot nunga tabereng naking adong di jolo ni pintu gereja. Poti parasian. Di patu pahuria lo mendukung untuk membiayai. Taringot waka pakobasion. Tu sosial ni huriata. Mari tidak hanya sekedar melihat. Mari tidak hanya sekedar mendukung di dalam doa. Tetapi dukung juga dalam dana. Oleh karena itu firman Tuhan katakan kepada kita di 2 Korintus 9 ayat 7. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya. Jangan dengan sedih hati atau karena paksaan. Sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Amin. Tatu pahima. Ulaon asini roha. Nah di patu pahuria. Adong poti parasian di jolo ni gereja. Tapa masuk tadadak bema non dompet tamanginang. Sian nanionjar ni rohata. Taleom mai. Asaboy siko mardalan saluhutna. Aka pakobasion di tonga-tonga ni huriata. Firman Tuhan katakan dalam Amsal 19 ayat 17. Siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah,
memiutangkan Tuhan yang akan membalas perbuatannya itu. Alani tatupahi jala tapasaha masya nanionjar ni rohata tupoti parasyani na adong di jolo ni gareja. Satung sikop saluhut na mardalan degan saluhut pakobasion di tonga-tonga ni huria. Taingok ma debatado mual ni pasu-pasu, debatado mual ni hangoluan, alani tak toktong mahita mangula ulaw ni debata di tonga-tonga ni ngoluta, marmulia maibana di bagasan dirita. Amen, martanya kita. Mauliate rohanami diho ale Tuhan, diramoti di pasu-pasu ho ngolunami sa aro ditikyon. Mauliate dihatam nang taripar di parmingguan nami. Tung leho magogo dihami lahu mangulahon doho makanguluhon. Urupi hami Tuhan di pardalanan ni ngolunami nang perahis jalan maol. Gok aka susaan, gok parukilon doho aka pergumulan nahwa do pihami. Postitutu do rohanami diho ale Tuhan. Ho do debata nami namampar gogoihon hami. Jalahodo Tuhan nami napaluahon hami sian salut na aka parnguluan parukiloni. Tuhan asi maroham di hami. Pos do rohanami tuho ale debata. Hodo na toktong na mangalihon apul-apul di hami, doho na mangalihon na sanarikot di ngolunami. Atong Tuhan di bagasan tikyon urupi hami di pardalanan ni ngolunami. Asa toktong marmulia gawarmu di tonga-tonga ni ngolunami si ganub ari. Ale debata amanami para siroha di bagasan tikyon hupasahat kami masa luhut na ruas ni huriami. Mamukas yang mulai dakdanak remaja na poso na tua-tua. Sahat rodi na lansia. Ramoti na sida arian nang borngin. Padau sian parmaraan, padau sian parsahito na le Tuhan. Ho manamandongani na sida digulmi ni ngoluna. Asi maroham. Di saluhut ruas ni huriam Tuhan. Na di bagasan hagaleon ni pamatang siala ni parsahiton. Nang hami pe na di bagasan garijaon. Molotunga donga kasahit na marlokotan di pamatang namion ali Tuhan tungasi maroham di hami. Lehon hahipason di hami. Doho di saluhut ruas ni huriami Tuhan. Amanami inanami na dirawat di rumah. Nang di rumah sakit pe. Amang asi manjuntak. Inang Margaret boru pangaribuan, Nyonya Sibuea boru manik, Desli bergultom amanami. Asi maturham Tuhan, homa napasikopon, hahipason nasida, pamalum Tuhan. Pasu-pasu masih panganon sinumon, obat-obatan nang vitamin da dikonsumsi nasida. Asa ima Tuhan gabe dalam memangalihon hahipason tu saluhut ruasmi. Di ruas ni huriam na sedang mengalului parkarejuan pe aliamang. Say homa na patuduhon na kaparkarejuan na umuli tu nasida. Hombar tu talenta doho kemampuan na. Homa na pataruhon ruas ni huriam itu japalan na lomaki unang luas nasida pengangguran. Patuduhon ma akaparkarejuan Tuhan. Jalalehom may hombar tu lomo ni roham. Nang dihami pe saluhut na ruas ni huriami nang pinasupasu marhiti aka ulaw na dinggan. Pasu-pasu maaka parkarejuan nami asahula nami di bagasan serep ni roha. Jalahu ununuti hami ulawan nami asa toktong marparbue denggan. Pasu-pasu maali Tuhan. Asa dapotan las ni roha hami marhiti aka ulawan nami jala sarihon mahami di hanguluan siap ari. Ali Tuhan debatan nami di saluhut ruas ni huriam. Nang tang humurna anak doho borum. Nunga mapan dia kapar karejuan. Nunga matoras dari segi umur. Alay dangadong dope sirokap ni tondi nasida ali Tuhan tung patuduhom maya leamang. Patuduhon tu nasida kasirokap ni tondi na manang jodohna. Jalahoma naman jow anak doho borium itu parnguluan parsaripeon. Asi maroham di nasida Tuhan. Nang di bagasan tikyon pe mangido hami tu adopanmu. Ramoti pasu-pasu ma keluarga,
nang pinasadaho marhiti parumah tanggawan manang perkawinan. Alay dang adong dope keturunan dinasida. Wasi malurham Tuhan, lehom maanak dohok boru manang keturunan dinasida. Luas manasida di bagasan olop-olop, di bagasan rumah tanggana, di napinalehomu Tuhan maranak marboru keluargai. Ali Tuhan di bagasan tikyon, di saluhut na aka pakobasion na dipatupay tonga-tongani huriam, dia kapar sermonan, dia ka partangyangan, nang saluhut na aka pakobasion na asing pe, homa toktong Tuhan na mamasu-masu, ramoti saluhut na aka ruas ni huriami, asa di bagasan hasa daun ni roha, mendukung saluhut na aka pelayanan na adong di tonga-tongani huriam. Nang dia ka partangyangan na dipatupa dia ka bagas ni ruasmu Tuhan. Pasu-pasu masaluhut ruas ni huriami na manjalo partangyangan. Doho saluhut na narotu partangyangan ni. Doho saluhut na namanangyakon pe. Ramoti maale Tuhan pasu-pasu ma nasida saluhut na. Nang saluhut akan naposom akaparhalado na mamelehon diri na marhobas di huriamon. Sayho mana manupa do mamasu-masu saluhut na aka pakobasion do parngoluan na sida siganup ari. Tuhan jolma nagale dohami jolma pardosa dohami di adopanmu. Tungasi maroham dihami sesa saluhut na dosa pangalausion nami. Asa tamahami di adopanmu. Mangasahon gowarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangyak kami Tuho. Amen. Di hamu amang inang na hinaholongan, marinde hitas yang buku ende nomor 185 ayat sada. Ola sada de batata, aku no pasa sude. Matahari dari matata, magna sotari dape, pada maruhut nai, unang lilu rohami. Dang marmula de batata, mangujung na pedang roh, dan tarida di matata, air mana todido, olan mata di roham, tawana dade mata. Ingali de batata, parluhutani sude, ingali nang rohata, digom-gomi sasude, nang agogonai, nang marhatu dosani. Na bonar do de batata, jalan abadi ape, masuk pistar de batata, pangolu sasude, os miro hasitutu, de batata na burju.
Asitondo hatana natino nahon nai hagipe asirohana nagparubaon nai sayoloy maisude asasona komuse. Martangyang mahita tatangya ko mapeliata ale debata amanami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhu selehon-lehon na denggando na sa ulibasa na mauliutus hupasat hami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabewab na husus di jolom pasu-pasu may yalaramoti asaw parhasya kami pilihanon patimbulhon harajaw mo tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay maruhan nami marhite-hite tondim asalam hutanda hami godang ni selehon-lehom itu hami asalam girgir hai mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Asana hilehoni oni paman aku osado gogoki roni saluhu hartaku ukasahat itu ho asa usaha kudong. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaomu, say saut malomon ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona puna arajao rohot hagok holi hasangabo. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu tondim. Amin. Amen.